pamikbi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Pamikbi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadolo kami sa imo, daraan samuyang pangangaipo, tanganing hagadon, na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw samuya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong Panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong, asin mapundo kan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghehelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos ng mga nagsasakit na marahay man tolos. Suruga ang mga nag-aataman sa inda. Tauwinin kapahingaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inini kadipisilan, na magingowa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na taposo na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayo na sin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na Angeles asin mga santos ning Diyos. Ipamibi inindo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay niya to sa Santa Misa ngunyan ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, Death Anniversary of Salvation, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando Chua and family, for the success of taking the Civil Engineering Licensure Examination, dulot ni Micaela Buen Consejo. Pasasalamat, dulot ni Andrea Marie Pingol, Cel Santillan, Mark Jude Osea, Mr. and Mrs. Michael Arcos and family,
Pasasalamat in honor of Christ the King, Cristo Rey, dulot ni Lilia Pacheco Pempil. Pasasalamat man dulot ni Sean Kyle Duca, Agnes Grace Patriarca, ni Engineer Zedric Atun, asin pasasalamat for the birthday dulot ni Maya Moral. Mga espesyal na intensyon to pass the Civil Engineering Board exam of Zaira K. Minya, dulot ni Connie Minya. For passing the Nursing Board exam 2022 of Thea Rose Arizapa. For Nino Aris, dulot man ni Agnes Grace Patriarca. Passing the Civil Engineering Board exam, dulot kan sarong anonymous. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Nestor, dolot kan Batong Diocaresa family, Pamela Ashley, dolot ni Malu and Roy Arimado, Maria Arnie, Hermine Hildo, dolot ni Beatriz Caritos, sa kalag ni Brihida, dolot ni Bridget Shira Coral. For all souls, dolot ni Mr. and Mrs. Michael Arcos and family, sa kalag ni Maria Donna Libeta, dulot kan Baliza family. Sa kalag ni Domingo Adelina, dulot ni Ronald and Cynthia Moral and family. Sa giraray, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan, solemnidad kan sa tong kagurangnan na si Yesu Kristo, hadi kan gabos na linalang. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Punan niyaton sa tuyang selebrasyon, sa ngaran ka nama, asin ganaki, asin gan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na pagkahapon sa indogabos mga tugang. Maray na hapon man po, Father. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan,
asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buo. Inoomaw mi ka, rinurokyaw ni ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka na pula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Kaikasanaan, banan, ikasanaan, kagurangnan, ikasanaan, uro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mabibi kita. Diyos na makakamhana sinding kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay sa namumutan mong aki. Hade kan gabos na linalang. Kay raking warasan ng bilog na linalang, natalingkas sa koripnan, baglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-omaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Anhade iyo ang nagdadara sa katawuhan, sa karahayan, asin kaginhawahan nin buhay. Asin si David, hinihiling na sarong ehemplo nin marahay na hade. An enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduang surat ni Samuel. Mga tugang, ang gabos na tribo ni Israel nagduman ki David sa Hebron asin nagsabi, uya kami sa imong tulang asin laman, kan panahon ni Saul, iyoan sa mong hade, ikaan ng kuwa, asin nagdarakan Israel, asin ang kagurangnan nagsabi sa imo, ika magiging pastor nin sa kuyang banwaan na Israel, ika ang magiging hade sa Israel. Kaya gabos na gurang sa Israel nagdulok sa hade duman sa Hebron. Asin ang hadeng si David nakipagtipan sa sainda sa atubang nin kagurangnan duman sa Hebron. Asin ilahida ninda si David na hade nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan. Maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako na oogma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako naugma kan ako sa indang sinabihan. Maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ngunyan ang samong mga bitis uyan na sa mga pintuan mo, O Jerusalem. Ako na oogma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Jerusalem pinagtugdok na banwa. Masarig makusog burunyog, duman minatukad ang mga tribo nin kagurangnan. Ako na oogma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Hulit ta may tugon sa Israel na duman umawon ang ngaran nin kagurangnan, duman binugtak ang mga trono, sa paghukom mga trono kan harong ni David.
Ako naoogma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Si Kristo nagdigdi sa kinaban, tanganing ipamati sa to ang pagkamuot, asin presensya nin Diyos. Sa satong pagtubod, asin pagsarig sa iya, kita sa iyang dadarahon, sa iyang kahadean. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, mapakusog man lugod kamo kan gabos na kakusugan, hali sa iyang mamurawayon na kapangyarihan, tanganing matios nindo ang gabos na bagay. Maugma kamong magpasalamat sa Ama, huli ta ipinapagkanigo niya na ibilang kamo sa mga banal, na magmamana kan kahadean nin liwanag. Ilinigtas niya kita sa kapangyarihan kan kadikluman, saka dinara sa kahadean kan sa iyang namumutan na aki, na iyo ang nagkalda sa tuya, saka nagpatawad kan sa tong mga kasalan. Si Kristo ang ladawan kan Diyos na day nahihiling. Siya ang panganay, ang pinakapamangyari sa gabos na linalang. Huli sa iya, linalang ning Diyos ang gabos na yaon sa langit asin sa daga, magin ang mga bagay na nahihiling asin day nahihiling, mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamamayo, mga prinsipado, saka mga autoridad. Gabos iyan linalang huli sa iya, asin para sa iya. Dati nang yaon si Kristo, bago pa ang gabos na bagay. Huli sa iya, ang gabos na bagay igwanin maninigong lugar. Siya ang payo kan sa iyang hawak na iyo ang simbahan. Siya ang kapinonan, ang enot na binuhay liwat sa mga gadan, tanganing siya ang maging pinakadakula sa gabos na bagay. Huli ta binuot nin Diyos na ang bilog niyang pagka-Diyos mapasaaki. Binuot man niya sa paagi kan sa iyang aki, na ang gabos makiulian sa iya. Sa paagi kan pagkagadan sa cross kan aki, nakipag-ulian sa Diyos ang gabos na linalang na nasa kinaban asin nasa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabihon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagruhiyaw kan Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tawong yaon duman nagmamasid, mantang ang mga lideres na Hudiyo nagtutuya-tuya sa iya. Ang sabi ninda, idinligtas niya ni ba, iligtas man niya ngunyan ang sa diri niyang buhay, kung talaga siya ang Kristo, ang pinili nin Diyos. Pinagtuya-tuya man siya kan mga soldados, nagranisinda sa iya, inalok nin suka sa kasinabihan, kuni ka nang kadanhade kan mga Hudiyo, ligtasan ang sa diri mong buhay. Igwani nakasurat sa may pamayuhan niya sa tataramo na Griego, Latin, sa Kahebreo, ini anhade kan mga Hudiyo. Pinagulog-ulog siya kan saro sa mga kriminal na nakapako, bakong ikaan Kristo, iligtas mo an sa diri mo asin kami, an sabi niya. Alagad sinaway siya kan kaiba niya, di ka natatakot sa Diyos, hinatulan ka man arog sa iya, tama an hatol sako sa to huli sa ginibota, alagad mayo siyang ginibong sala.
Da nga nagsabi siya, Jesus, ginumdumaman lugod ako, pagabot mo sa imong kahadean. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotohanan sinasabihan ta ka, ngunyan mismo makakaibata ka sa paraiso. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na pagkahapon sa Indogabos, mga tugang, ngunyan tinatapos niya to sa tuyang liturgical calendar, digdi sa tuyang pagselebrar kang solemnidad kan ni Kristo na sa tuyang hade. Asin magayunon na pagtatapos ini sa nagkapirang mga puntos. Kan mga nakaaging bulan, pinagsubaybayan niya to asin pinagantabayan an sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Poon kan siya ipinangaki hanggang sa iyang pagministro, hanggang duman sa iyang pasyon, itong pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Nadiskubre man niya to, lalong-lalo na sa mga enot na pagbasa, asin ikaduwang pagbasa sa bilog na taon, ang plano kang mahal na Diyos, na iligtas kita. Ining inaapod niya to na salvation history. Kung papaano pinagtouch kang sa tuyang kagurangnan, an sa tuyang buhay, sa laog kan panahon. Ngunya nahihiling ta ng mga bagay na ini, nagaabot na sa pinakatuktok, ining momento na kung sain ang sa tuyang Diyos nagahadi, an sa iyang paghahadi, nare-realize na sa satuyang tahaw. Ining selebrasyon niya to kang solemnity of our Lord Jesus Christ, King of the universe. Si Father Joaquin Bernas, sarong Jesuita, duman sa iyang artikulo sa Inquirer kang 2007, nagsurat na historically si Pope Pius XI ang nagpuon kay ining solemnidad na ini kang 1925 sa paagi kan sa iyang encyclical na Quas Primas. Nyata ta na-inspirar si Pope Pius XI na i-establish ang kapistahan o ang solemnidad na ini. Allow me to quote a part kay itong encyclical kung ano ang rason na sinabi ni Pope Pius XI. In the first encyclical letter which we addressed at the beginning of our pontificate to the bishops of the Universal Church, we referred to the chief causes of the difficulties under which mankind was laboring. And we remember saying that these manifold evils in the world were due to the fact that the majority of men and women had thrust Jesus Christ and His holy law out of their lives. That these had no place either in private affairs or in politics. And we said further that as long as individuals and states refuse to submit to the rule of our Savior, there would be no really hopeful prospect of a lasting peace among nations. Uliton ta. As long as individuals and states refuse to submit to the rule of our Savior, there would be no really hopeful prospect of a lasting peace among nations. Ining patanid na ini, itinauna kan sa tuyang kagurangnan centuries and centuries ago. Kanakaaging Huwebes, so ebanghelyo na nadangog niya to, tungkol ito kay Jesucristo na naghibi, na nagtangis, sa paglaog niya sa Jerusalem. Pinatanidan sa mga yaraon duman sa Jerusalem, naan sa indang mga kaiwal, eventually, dadaugon sinda. Nasusaindang mga kaiwal, raranggahon, an templo.
na itong bilog na syudad, wara ng matatadang gapo na nakapatong sa kapwa gapo. Because those people did not recognize the time of God's visitation. Pinagpredikta kan sa tuyang kagurang na sa Jerusalem, rarauton, ninhuli ta sa syudad, lalong-lalo na sa mga lideres kan Judaismo, naging spiritually bankrupt na, naging morally corrupt, asin nagtiwala na sinda sa mga political alliances ninda, asin man iba pa na mga poder. Tangani sa nang masalbar an sa indang syudad. So this was also what Pope Pius saw in 1925 when he rallied the Christian world to honor Christ the King and to live by His teachings. Ang parehas na tono mga tugang, siguro iyo man ang na-experience niya to kan mga nakaaging taon digdi sa Pilipinas, when political leaders and other persons of influence call God stupid or label His reign as silly, and we make fun of Christ sa pagsabi na nakakawarang bilib ang Kristo na pinagsusunod nindo, then we know there is something wrong with our community. Pero ang importanteng hapot sa ngunyan, anong klaseng hade ang pinagseselebrar ta? Kung hilingon niya to ining ebanghelyo na sa tuyang nadangugo niya na aldaw, imbes na trono, ang lugar na pinag-eerokan ni Kristo, yaon siya ngunyan sa krus, nakapako, kay baduang mahabas. Imbes na sa mga tao nagkukurahaw na long live the King, nadangog niya to kung papaano pinagtuya-tuya si Jesucristo. Kan mga soldados, kan mga puon na padi, susarong mabas. Instead of praises and acclaims, we heard insults and sneers. Instead of ascending to power, Christ's kingship seems anticlimactic. Dahil nang duda kung nyata ta sa mga tao na muyang-muya nin kapangyarihan, pinagtutuya-tuya siya. They do not comprehend how such a king can rule his subjects. Kung hihilingon niya to sa tuyang palibot ngunyan, a person or a nation can ascend to power by fame, by riches, or by force. If a person has money, people will be bound to respect him because he seemingly can provide for their needs. Iyo bagay nangyayari pag eleksyon. Kung sisang pinakadakol na kwarta, iyo ang nanggagana. If a person is famous, people are attracted to him or her and idolize him or her. If a person leads by force, people will fear him to avoid conflict. Pero hilingon taman kung saan napapaduman ining mga bagay na ini, the more or to more misery and greed and corruption and conflict, not to peace and hope. Pag nagpaparatiwala kita sa kapangyarihan, pag nagpaparatiwala kita sa kayabanan, asin sa influensya, iyo ini ang resulta. Bako man talaga katuninongan, bako man talaga kapayapaan. Yes, we have a king who hangs on a cross, beaten and bloodied and bruised. Sarong hadi na pinag-uulukan, sarong hadi na pinagtutuya-tuya, pinagbabansagan, nakakawarang bilib. Tama, nakakawarang bilib. If our idea of power and rule is limited to tyranny and oppression and fear and murder, Jesus indeed cannot and must not be our king. Because Christ rules with values at the other side of the spectrum.
An sa tuyang kagurangnan pinagdaog an karatan, bako sa paagi nin karatan, kundi sa paagi nin karahayan. Our Lord fought greed, not by fueling it even more, but with generosity. Nadaog ni Kristo an sa iyang mga kalaban, not with vengeance, but with forgiveness. Nagbalos si Kristo bako nin violensya, bako nin hate, kundi sa paagi nin pagkamot asin pagpapatawad. He conquered sin by grace. He conquered condemnation by compassion. He conquered death by life. Kung hilingon niya to mga tugang, si Kristo nagahade sa paagi kan krus. Ining krus bako na ini simbolo nin kagadanan o pagsasakit, but it now becomes a symbol of love. He rules not with an iron fist, but with a helping hand. Si Kristo bako sa nasatuyang hade, but now He becomes our friend, our brother. He is not just a ruler, but our Lord, our Savior, our brother. As in, na-imagine nindo kung ansarong kinaban, nasiring ang hade. Do you think that peace and hope is possible kung si Kristo ang hade niya to? Posible. It is real. Daugunta sa nasusinabi duman kang maabas sa Ebanghelyo, Jesus, girumdumaman ako kang pagyaon ka na sa imong kahadean. In this kind of reign, peace and hope is not only possible, it is the sole reality. Daiman hagad kan sa tuyang kagurangnan na mahali susayang pagsakit. Di niya pinaghagad naratakon itong mga tao na manggagadan sa iya. This criminal, same as Jesus, in the last moments of his life, recognizes na itong kataid niya, iyong hade kan kinaban. So the key to heaven, asin man sa paghahade kang Diyos, is not actually power. Ang susi sa kahadean kang Diyos is not even wealth. Bako man kayamanan, bako man influensya. It is not even intelligence and our standing in this world. Ang susi duman sa kahadean kang Diyos, sinabi na kan sa tuyang kagurangnan, kapakumbabaan asin pagkaherak. Kapakumbabaan, iyo ang pinaghagad sa satuya na gibuhon niya to, asin pagkaherak, na iyo ang inahagad niya to sa mahal na Diyos. So what is this kingdom of God? What exactly is the kingdom of Christ the King? May sarong article si Gerald Daring na magayunon, and allow me to use it digdi sa tuyang reflection. Sabi ni Gerald Daring, the kingdom of God is a space. It exists in every home where parents and children love each other. It exists in every region and country that cares for its weak and vulnerable. It exists in every parish that reaches out to the needy. The kingdom of God is a time. It happens whenever someone feeds a hungry person, or shelters a homeless person, or shows care to a neglected person. It happens whenever we overturn an unjust law, or correct an injustice, or avert a war. It happens whenever people join in the struggle
to overcome poverty, to erase ignorance, to pass on the faith. The kingdom of God is in the past, in the life and work of Jesus of Nazareth. It is in the present, in the work of the church and in the efforts of so many others to create a world of goodness and justice. It is also in the future, reaching its completion in the age to come. The kingdom of God is a condition, and its symptoms are love, justice, and peace. Igwa kay itong sarong Mexican Jesuit na ngaran si Miguel Pro. Nagadan ining si Miguel Pro duman sa height kang political terror against sa satuyang simbahan. So pinag-threaten, as in man pinag-torture, pinag-arrest, as in eventually pinagagadan ang mga padi. They were prohibited from administering communion. Pinagpo-prohibit sinda na magbunyag, na magpakumpisal, na magkumpil, as in man magkasal. So it was under this regime that this particular Jesuit, Father Pro, worked and met his death. Kan pinag-arestar ini si Father Pro as in gagadanon sa pagin in firing squad. Habang tinututok na sa iya subadil kang November 23, bago na siya badilon, igwang managkapi ng tataramon na siyang sinabi, and this was his last words: Viva Cristo Rey. Long live Jesus Christ, our King. Kita man mga tugang ngunya na aldaw, sa tahaw kan kadakol niya tong namamatian, nakadipisilan, o kaya persekusyon na na-eksperyensya, lugod an sa tuyang mahal na Diyos magtalingkas sa tuya, sa gabos na pagalaman na ini, asin man mag-ugma kita sa iyang katuninongan, sa iyang kamurawayan, asin sa iyang pagkamuot. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Amen. Matindugan gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako, sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen.
Sa satuyang pamibingon niyan, ipahayagtan sa tuyang pagtubod asin hagadon ta, na ini palaadon, an sa tuyang simbag, kagurangnan palaada, an samuyang pagtubod. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta ikatunay nga Diyos, aki kan Diyos na urog kahalangkaw, kami minatubod na ika anhade nin mga hade, asin kagurangnan nin mga kagurangnan. Mamibi kita. Kagurangnan palaadaan sa muyang pagtubod. Huli ta sa imo itinaunin Diyos na kagurangnan ang trono ni David sa imong ama, kami minatubod na ika tunay na hade. Mamibi kita. Kagurangnan palaadaan sa muyang pagtubod. Huli ta pagkamundag mo sa Belen, dinalaw ka nin mga hade, asin pinagdulutan nin bulawan, tanda nin pagkahade. Kami minatubod na ika tunay na hade. Mamibi kita. Kagurangnan palaadaan sa muyang pagtubod. Huli ta paglaog mo sa Jerusalem kan Domingo de Ramos, tinugutan mo na ipagrokyaw ka kan mga tawo, o sana pag umawon an aki ni David, an hading mahuyo asin mapakumbaba, minatubod kami na ika tunay na hade. Mamibi kita. Kagurangnan palaadaan sa muyang pagtubod. Huli ta duman sa krus, pinabulos mo ang sa imong dugo sa samo. Kami binatubod na ika, tunay na hade. Mamibi kita. Kagurangnan palaadaan sa muyang pagtubod. Sa tuya man pong ginumdumon, an sa tuya mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Sa pagsikining samuyang pagtubod, maghadi ka kagurangnan sa samuyang isip, asin puso, sa samuyang mga pamilya, banwaan, asin sa bilog na kinaban, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Idinudulot niya mo an aragasin ang tinapay, nganing maging kakanon, nin buhay na mayong ka sa koran. Akon mo kagurangnan an samuyang dulot kunyan, tanda kan samuyang pagkamot sa imo asin sa kapwa. Magpamibigaw mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang, makumalugod kang Diyos samang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pagipagulian nin tawo, mapakumbabang namimibi na naki muman sana, magwara sa gabos na nasyon kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, dadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo ning kaugmahan ang buktong mong aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo, bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sadiri sa altar kan krus bilang daing digta, asin matuninong na sakripisyo. Nautob niyan mga sakramento kan pagtubos sa katawuhan.
asin kan sinako pangabos na lilalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niyan sa imong kadakulaan sa danay asin lakop na kahadean. Kahadean ning katotohan asin buhay, kahadean ning kabanalan asin grasya, kahadean ning katanosan, pagkamot asin katuninongan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit to na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukom, ang langit at sinaga, ano kan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palalanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sakot na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan, asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis tin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya,
Sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amaya munayaon sa langit, pabalanon ang ngaran mo. Magdatungan kaharian mo, mangyari ang mundo. Sa daganin siring sa langit, at sa mong kakanon sa aldaw, itaong mo sa muya-munyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdara sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ni kay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itilataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kuder pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Cordero ka Diyos na nagkapara, kan mga kasalan kan ginawan, kahera
mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Jesu Kristo. Siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Giya Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikabalan, kagurangan, ang magkakapano, ang manugang pamana, na hinihitaw, din sa kuyang lupang puso. Daan na buhay nilingawan sa pagsunod sa inakawan, pakusuga sa kaluyahan, mautob sa imong kabutan, dawan gabos mawara, dawan gabos magkaya, anurog na mahalaga, ika mapasakuya. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano, ang panugang pamana, na inidaw, minsa kuyang lukang puso. Minsa kuyang lukang puso.
Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-ako kan kakanon nin day mapagkamagagadanon, namimibi tanganing naguugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hade kan gabos na linalang. Kami mabuhay kay iba niya sa langit no nakahadean sa paman. Siya na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po muna para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo nag-abot sa 32,382 pesos asin 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa 4,922 pesos asin 25 centavos. Siring man ang second collection nag-abot sa 9,045 pesos asin 20 centavos para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Siring man nangangapodan po kita sa mga kaakian, edad 13 anyos sagkod 18 anyos, babae o lalaki na mauwot maging miyembro nin ministeryo nin akolito ni San Judas Tadeo. Magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Sabrina Santillan, 2,800. Rosana Family, 1,000. FB Kokok, 900. Mr. and Mrs. Bayobo Jr., 500 pesos. Justine Del Agua and Daniel Lopez, 500. Jeric Bazuela, 400. Apat na anonymous na 5,000, 900, 600, asin 400. Igwaman pong donation via GCash na 8,350 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon, bendisyonan kamo asin ampunon kan kagurangnan, Amen. ipasirang kan kagurangnan sa Indo, an siyang lalawgon asin kerakan niya kamo. Amen. At amano niya kamo asin iwaras sa Indo an katuninongan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tinipon kita ka sa tuyang Ama, tanghaling mag-ako kan biyaya niya, kakanunin buhay nandang sa to, sa kamurawayan niya. Sarong simbahan, sarong pagtubod, kita maturugang sa kagurangan. Sarong simbahan, sarong pagtubod, kita mga api ni Diyos. Kita mga api ni Diyos. Good evening po.